Ekol SP92 havalı tabanca. Hava dolumu yapacağız. Nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunlar CO2 tüple çalışıyor. Bu şekilde delinecek yani. Contanın yavaşça sıkacağız. Bir telefon var. Şimdi çok hızlı olmamız lazım. Sıktım şu an. Şarjörü böyle koyduk. Silahımızı taktık. Gördüğünüz gibi. Şu anda hava atıyor sadece. Çok havalı bir silah. Gördüğünüz gibi.